Amigos, ¿cómo están? Es un placer saludarles, soy Freddy Méndez, saxofonista. Quiero compartirles el primer tip o ejercicio para la emisión del sonido del saxofón. Así que todos los ejercicios que yo les voy a compartir es en lo personal a mí me ha ayudado mi formación, así que pues vamos al primer ejercicio. Vamos a utilizar el metrónomo para tener un mejor resultado y hacer de una forma ordenada cada ejercicio que vamos a estar practicando. En esta ocasión vamos a hacer notas largas con las notas más graves de nuestro instrumento. Vamos a empezar de si bemol a do y de si natural a do sostenido. Este ejercicio lo vamos a practicar varias veces durante 15 minutos. Así que vamos a activar nuestro metrónomo. Les aconsejo que puedan darle un tempo muy lento al metrónomo para que la nota de por sí sea larga. En esta ocasión yo le puse un tempo de 60, así que se los recomiendo y me cuentan ahí qué tal les va. Saludos.